Yar riëëu cï duɔ̈n mɔ̈m. Ɛn nhiaar rëër wɔ kɔc thiekic, Majuŋ de yar riëëu cï duɔ̈n mɔ̈m. Duɔ̈t Atem dït Bul Thiëër, Adhuɛŋ Ayual Mathɔndït. Ɛn kɔc theek cï pan ɛn kɔc wɛ̈ɛ̈t bï kɔc nïm lääu, agut Madul Ban Col Deŋ Randiɛ. Ya Jiëëŋ jɔ lik dhun diɛm ajök. Na nɔŋ ke wël lɔ piny thɛɛr ɣɔn buk bɛ liɛl, piny de Jiëëŋ ɣɔn yen raan nin ke woi dhuëëŋ, ku cï täk dhuk bï thöl nhial, Majuŋ de yök kaŋ dïït. Riɛk acï bï tëm kɔc nïm ajɔ̈ɔ̈k ke dhuëëŋ amär, ku dhuëëŋda ee këc kaak cï tau, ee këc wën ɣok ke kuɛɛt yiic thɛɛr arun jöödï, Maŋar Jök. Yïn ye thiëëŋ Mabiöör Dandït, Mabiöör Dan Deŋ ayï, yïn cï nyan Adhuɛŋ aca bɛ̈i bei lɔ̈ɔ̈r. Abaŋ wun ë diäär aköl Diŋ Duɔɔk Diŋ Maŋar Thön. Agan ë Deŋ Diŋ Ajuɔŋ, agäu lu cieŋ baai. Wun ë Kɔŋɔɔr ariu rɔt aŋɔdït acie dɛɛr, wun ë röör nhiaar acï raan tök. Kɔŋɔɔr ë cuɔi röör, wun dït cï rɔt maan aŋɔ̈r ë tɔ̈k nhiaar röör jiɛn ë bɛ̈n bɛ̈n. Wun ë Kɔŋɔɔr acï piŋ rin, bï ye madït acï piŋ rin, acï mɛɛn ë nyande. Nyande path cï lɔ ka cï tak lëŋ ë nɔm Maduɛ̈n cï baai nhiaar ëbɛ̈n. Acï tak lëŋ ë nɔm Maduɛ̈n cï baai nhiaar. Apiŋ abor le rɔt dït, abï ye kuan ë käŋ bï ye. Abï abɛ̈n cï ye koor, abï abɛ̈n piny abï ye piny. Ye wïïr ye ka cie lëu ku na ye tɔŋ, ka cie abï lëu. Ca juɔŋ na rin bï rin ei, ku na ya cɔɔl rin ke rin cï ke gam, rin cï gɔm lɛn ajuɔŋ na rin moc cie. Juɔŋ cï ku rin luɔi piɛth, ku luk rin baai. Wɔ ye ke nhiaar të cï käŋ rac, nyaŋ adhal amadhau. Wun ë Deŋ wun cï guɔ weer, adhal amadhau Deŋ dït. DJ, lau ye ke tui. Godwill Production. Ku aya, aya de tui, aya de tui, aya de tui, Promotion. All right. Aywa. Mabiöör Nyathoi Magere. Kë tɔ̈ wën Nyaluak, young daddy from Murchol. Aiwa, aiwa, aiwa. Very nice man. Very good. Very good. Kë tɔ̈ wën Nyaluak, young daddy from Murchol. Aiwa, aiwa. Mister Chol Akoi. Chol Akoi Lundit. I'm sorry. I'm trying, but I know. Chol Akoi Lundit, patron of the day. Ke kai kɔc dït kuɔ ke ye köölë. Ku jɔ ya invited guests, generals, MPs, bäny ke shabab, në ɣän wääc kedhie, bäny ke communities kuɔ, në ɣän në dhiäl ken thok kedhie, wek aa keek loor, ku raan dït yen ë köölë, Amoc Madiŋ. Makuei Tɔŋ Paguak, wën ë panɛn cath kenë yïn ëbën, wek cuk keek loor, nyïïrkuɔ, ku diäärkuɔ, në nyin de yic, ku nyin de nyïïr ke paanda kɔn atem, ke ke juiir kënë, ke cɔl gift, bïk yiën, mɛnhde wut Abe, ku ye Wulith, mɛn cï keek piɔ̈ɔ̈ny, ke kɔc kedhie, aya keek loor rin ke wun, ku jɔŋdït lajik. Raan ba cɔɔl, ee Abul Simon, yen ka ba cɔɔl bï program da, bï bɛ̈n lieu thok, ë wɛ̈t ë Nhialic. Abul Simon, you are highly welcome. Ëkööl ë miɛt piɔ̈u de ke cɔl ŋiɛc, bï raan tak, ku lueel wään cïn atak dhööny, yen, yïn ba bɛ nyuɔ̈th dhööny aya, rin ke kɔ̈k Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Nhialic ë kɔc miɔɔc, ku raan ë kɔc miɔɔc. Ku acie miɔɔc ëmënë, agut cï wään thɛɛr nyïïr kɔ̈k, aye raan ke kec bɛ̈ɛ̈i bei, ku wɛ̈ɛ̈i yen mïth ë miɔɔr, ku jɔ piɔ̈ɔ̈ny. Ke dhuëëny käk looi ëköölë, Nhialic abï tɔ̈u kenë wook, ku cɔk bï ye dɔ̈ɔ̈r në kɛmkuɔ wodhie, rinken ke Reverend Simon Gäŋ Deŋ, luɔi kënë abï cath në rin ke Nhialic, ku curku të thiɔ̈kë, ku duku të mɛɛn Nhialic, duku bɛ lɔ jak. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït ka Wädan kɔc piɔ̈u arëët, wo cïn leec ku nɔŋku yïn, yïn Nhialic cie dak, ku ye Nhialic cie thök. Paan de kɔc ŋoot ku paan de lith yïn Bɛ̈nydït. Në ye dhöŋ cï kɔc mat nïïm, ku raan ëbën, raan de paan de South Sudan. Yïn bäär, yïn Nhialic de kɔc de piɔ̈u, ku ye Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Bï ke mïth cuk ke waan ë bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic, ku bï ku në dhëëŋic, buk ke lɔ yök në pial ë guöp. Bï ke ka bï kɔc ke cin wääc në ëköölë, yek wëlkuɔ yek mïth, ke cɔk ke ye kë nɔŋ ë dɔ̈ɔ̈r ëbën, thieei wook ë luɔi kënë aliɛpku thok, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Ke tɛ̈ɛ̈r abuk yök Bɛ̈nydït. Ye mɛn, ka cï bï gäu, bɛ̈n cï wɛ̈t Nhialic bɛ̈n, ke raan dït pan Akon, bï lɔ rɔt kööl kënë, bï bɛ̈n lɛ̈k baai, Honorable Diŋ Akol Diŋ, bï bɛ̈n baai bɛ̈n loor, ku bï kë looi pan dït pan Akon, bï bɛ̈n nyuɔ̈th baai. Raan dït cuk welcome. Diŋ Akol. Raan ë pïïr. Ɛn ke man Atem Diŋ Akol. An ë tiŋ dïït ë paan Akol. Ku dhun looi mak piny tɔŋ Paguaŋ. Aye dhun da wo paan Akol. Atɔ̈ wo thïn manë. Atɔ̈ Akol, Akol ke 12. Ee ke ke tɔ̈u pan Anyic. Yen ke jam ë col, duɔ̈t ë col Akuriäär. Ë dhun atɔ̈ wo thïn. Wän ë col duɔ̈t aye jam ënë. Waidiɛ̈, waidiɛ̈. Waidiɛ̈, ke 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 bä nya thor, ku thany ruɔn, ku kan ë wɛ̈ɛ̈t piny këdï, bä cï rɔm agak ee. Wän ma mɔ̈ɔ̈r acï dhɔl wän duɛɛr nɔm. Na ca thiai wok adäŋ cï maan we looi we yith. Wën paan ë duɔ̈ɔ̈r ya bek kɔn, athar kɔn bï caal ë rɛɛc Arab. Wën we cɔl ariik, we kɔl ariik. Ya wai lok lok wun wun lok wun we ku cän diŋ maden. Wai jël wa muɔɔr aba lut tai kɔŋ ŋɔn, agut an ë kɔŋ ŋɔn. Wën paan duɔ̈ɔ̈r abï ke rem ë. Agut an ma ke bï puɔ̈r agut le godi. Aya piŋ abï rɔt piŋ rɔt dït ke bï la paan aa cuö wa jai. Rin bï atiam le tuany dït athɛn luɔi. Rin riɛm le bï raan cï bï cath ë ruru. Ya raan kën cam. Wa jël kɔ̈u ku na raan dït raan ke dït raan ke dït raan ke dït. Ni bol, na bä rɔm le, kam le bä be, bä be no le. Acï raan piɔ̈u jam bï le wun. Aye puɔ̈l bï ke dam na de cï piɛth man en cï rac. Shukran, shukran, shukran. Shukran, shukran. Shukran, shukran. Thank you. Shukran. Shukran. Wek cuk ke leec. Wek cuk ke leec. Ee kööl dun wek cak ke leec. Në rin ke Bɛ̈nydït. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn acï piɔ̈u miɛt, ŋɛk yïn miɛt. Kaman cuk ke cɔɔl, ku guest of honor, ku chief guest, ku patron de piny, wek kɔc cï bɛ̈n, wek cak ke kueer yïn wedhie. Wok, ke wo paan Akɔl Atem, ye ku Padɔl, ye ku Kɔŋɔɔr, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt bɛ̈n cï wek bɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Raan ba kɔn leec, raan ba kɔn leec, ee kë kɔ̈kda. Ai ku bï kerou. Ee kë kɔ̈k, cɔl Athiɛɛi Deŋ Naŋo. Ku ke kë kɔ̈k cɔl Akɔl Kɔc. Ke kek aa cï wok tɔ rɛ̈ɛ̈r ëköölë në rin kënë. Yïn paan ë Tuic, ku yïn paan Bor, ku yïn paan ë Junub cï guiir ëköölë diäk kek aa de nïïm baai. Diäk kek aa de nïïm baai. Ku wo ye röör wo kɔc ke Mamuria, lakin diäk kek aa de nïïm baai. Wek nyïïr, acï piɔ̈u miɛt, ba kë kɔ̈k yic. Ë cɔl Athiɛɛi Deŋ Naŋo, paan Pɔ̈r Mac, ma piööcë. Bäk gɔ̈k rin ëköölë, aya lueel ka cï kɔc dhiëëth, kɔc cï cɔk wo mit piɔ̈ɔ̈th ëköölë baai tënë. Wek kɔc kuc paan Akɔl Atem, Akɔl acan bɛ ɣet, acan kë kɔ̈k ë cɔl Akuɔl Kɔc, adhik Akɔl, ku ka dhik Col, ku ka dhik Aɣɔ̈u, ke ka de wut aye tɔ̈ paan Akuɔl, wun dït dan ë cɔl Pakal nɔm aye tɔ̈ paan Akuɔl. Ku be kɔc kɔ̈k be ke lïït nïïm, goku jɔ të liim jɔ kɔc dhiëëth kerou. Duɔ̈t Akɔl, Akɔl Atem, ku Diŋ Akɔl Atem, ku nyan kënë den ë cɔl Nyan Jɔk. Ke diäk aa wut keer, wun cï Nhialic wo dhiɛɛk ku cie köölë. Yen ë dhuëëŋ jɔ pɛ̈l piny aa ye këda, aa ye këde paan Akɔl Atem ë dhuëëŋ jɔ pɛ̈l piny aa ye këda. Pɛ̈l piny wën tënë. Aŋic ya dara ya wani, awani te yic. Paan ë Tuic ë këda dhuëëŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Raan cï cil dhiëëth ë Nhialic, raan cï Nhialic yiëk dhuëëŋ, ke raan cï yiëk dhuëëŋ, ke tek bï dhuëëŋ ke number one ke yiëk nhial. Dhuëëŋ awär mal, ba awär dïït ëbën ka juëc ë lueel, awɛɛr dhuëëŋ kek. Awek kamaan kuɔn cuk ke cɔɔl, aya lueel akɔn cuk ke cɔɔl ke diäk. Na ye raan dɛ̈ŋ ka jam ku lueel, ye wut, ku da kɔc dït ye ke cɔɔl tɔ̈ kënou? Ke kɔc ke ka bï a kɔc dït ke paandan ë. Ë Jɔŋlei wek wɛ̈t. Wut aye thun kɔc ye ke bɛ̈c thïn thïn, ke kɔc ka cuk ke nyuɔ̈th wek ëkööl ë wek paan ë Tuic, ke ka bï a kɔc ke kööl dɛ̈ŋ, ke nïïm ëbɛ̈n. Adhëŋda ëköölë, aba nyïïr aba ke leec, Adam Mathiak kï rɛ̈ɛ̈r tënë, Adam Diŋ Duɔɔr acï wok ya piŋ, yani, alɔk ayï rɛ̈ɛ̈r në ŋɔɔk baŋ tui. Acïn raan cï wok bɛ piŋ. Ye nyanda yï lɔ ŋɔɔk. Madam, yïn wok piɛth yïn Adau, Nhialic kenë yï, yï piɔ̈nduɔ̈n, aba lɛɛr agut cï kööl ë ŋa bï Jiëëŋ abï piŋ ëbɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Wek nyïïr wään lɔ yen, yïn Acol Deŋ Diŋ, Acol Puɔt, yïn Akuɔl Akɔl Majɔŋ Rial, ku kɔc wään lui kenë week, Wek baai ke mit piɔ̈u, wek kun paandan ë akɔɔr miɛt piɔ̈u, wek aa bï wo cï jam arëët. Kë bï wo buk bɛ̈n diɛ̈r, man cï wo nyin miɛt ëbɛ̈n, wo bï kɔc ke diɛ̈r. Ayï wo raan dak ë leec, yïn Ŋuak, yïn Abëk, ku yïn Abën. Wek dak ë leec ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n, aku wook, ku miɛt piɔ̈u, ku bɛ̈n rɔm wek. Nhialic kenë wek, wek bï guɔ pial akuc ëköölë. Kë ye wo jam, Akɔl Atem aye raan ë Tuic, aye raan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aye raan ë Padɔl. Cï wun dɛ cï keer, ku kɛɛr ë wun acie kë kɔc wek wëthii, ba wun keer arït. Awuɔ̈r ye ke piny cï ke keer. Ayan lueel ku lueel ayen, raan wut keer, ë ya raan piɔ̈u maŋic, ku ke ya raan piɔ̈u adhɔ̈n, ku ke ya raan ŋic ke kɔc. Aya lueel ku lueel akï ke wo bɔ̈ ye köölë, alɛɛc cïn wo. Cïn wo leec, cïn paan Akɔl Atem, ku tïŋ ë Diŋ Aŋö, cïn ke leec, ku fanan. Tɔŋ Paguak, yïn cuku leec, aca raan cï leec yen aŋic, acie cɔŋ ben röt leec, kën ke cɔŋ acïn raan piɛc raan ë run ë cɔŋ yic. Kën alec wo yïn. Ku luelku yïn, na cïn wok ke baai ke piŋ atïŋ ë Deŋ Aŋö ë köölë, aye wok kɔc leec kedhie, ku yïn leec ku tueŋ. Kɔc kɔ̈k leec keek, aye mïth ke nyïïr, mïth ke nyïïr ke nyïïr ka, mïth ke nyïïr ke nyïïr ka tïŋ ë Deŋ Aŋö. Ke ka cɔ wo rɛɛr, ke ka cɔ wo rɛɛr, man wo Deŋ cï wïc wo yï Deŋ aa mïth ke nyïïr ke ka lɔ liu, ke ka yo, ke ka de kem, ke ka nɔŋ bä ka lɔ puɔth, kï yïn bï ke Deŋ. Acï nhiɛɛr ë kɔ̈k Deŋ acï ke ŋic ë köölë. Ayïn atïŋ ë Deŋ Aŋö tiɔɔk, mïth ke mïthku. Acï ke piŋ ë Juba ye köölë, ke pɛɛi nyin de tël pɛɛi thiëëk wutök. Aya lueel awei, wek kɔc cï guiir wedhie, kë bï wo ke miɛt piɔ̈u. Ë buk daai dït ë cɔl atïŋ ë Deŋ Aŋö, buk bä nyuɔ̈th week. Kɔc cï ke dhiëëth, kɔc cï ke mur, kɔc cï ke thiëëi. Acï dï kën ë lɔ, acï lɔ. Anyuaŋ aya lueel anyïï ke nyïï ka tïŋ ë Deŋ Aŋö. Adï tiir tïŋ kedhie, gɔl atïŋ ë dït. Atïŋ ë duɔ̈t akɔl. Piny ŋuɛ̈k ë dak kek. Ku we baai, we cuk ke leec, we cuk ke leec, wo cï piɔ̈u miɛt, wo cï nyin miɛt, në kë cak nyuɔɔth ë köölë, në rin ke Bɛ̈nydït. Honorable, yïn cuk leec, we baai, wo pan Atëm Deŋ Aŋö, wo kor, lakin tuŋ acie dhoŋ käŋ wook. Pan raan thiëëk duɔ̈n tɛ̈ɛ̈n, pan raan ŋäth wook. We baai ë Tuic, we pan Bor, we pan ë Duk, we raan kɔm ë raan, ke lɔ pan Pɔl Mac. Aa kɔc dhil kɔc ril, ku kɔc ke atke, ku ma kɔc, kënë panen ke diäk në yekɔ̈u, abï bɛ̈n, ku ka bï kɔ̈ɔ̈c. Ku ya juɛɛrë aba lueel, të bï kɔc kɔ̈ɔ̈c thïn. Ku yen ke barnamij, yen le wo thïn, yen ke tueŋ, ë kënë. Agut cï tënë. Agut cï tënë, ka ya lueel, ku luɛl kɔc dït ke lit, ŋɛɛr thut tɛ̈n keek, abï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c tënë, ma kɔc kënë panɛn ke reu ku ye diäk abï kɔ̈ɔ̈c tueŋ ke nïn, ku kääc thut tɛ̈n, ke kɔ̈th. Ë të kääc ɛn ë, yen ka bï ke kɔ̈ɔ̈c thïn. Tanathim kuan bïk bɛ̈n kɔc dït kuɔ kɔ̈th. Honorable elect, well, It's okay. Our chief guest, Honorable Ador Thon Maketh, Ador Thon Ador, aca Ador acï kek looi, thanks so much. Kek kake riɛi, abï ke jɔ thon, manager, Makony Tɔŋ Pagua, yen abï ke jɔ thɔn ke, ku ka bï tɔ̈ tueŋ ke na wai agut yäär, Sudan. Sudan awai agut yäär, yen abï ke dɔm, ku jɔ ke thɔn raan, yen raan ë Makony, or bï ke jɔ thɔn Makony. Abï chief guest, abï ke yen awai agut yäär, ku jɔ awai agut yäär. Jɔ ke yen Makony Tɔŋ Pagua. Oh, abï jɔ yen Thuni Col. Very good. Abï chief, abï ke thɔn Col Kuc. Yen ke process, yen tɔ̈ wɔ thïn kënë. Kake, ka record, akɔɔr bäk looi. Shukran, kan acï ke ja receive by link, ku ka ke gɛm kɔɔr wor ke. Acï Sultan Awan Ajaŋ, acï ke jɔ looi, acï ke thɔn Sultan Col Kuc. Mɛn yen tɔ̈ na be mum ne mɛn. Ku cie tënë, ke wek ca kek leec, bäk jɔ dhuk në ɣɔnkun, ku bï barnamij bï jɔ lɔ tueŋ. Ku bï riɛi, bï raan musul, bï jɔ geer, bï jɔ gɛɛr biic, ago tënë ago lääu, kɔc abï diɛɛr baden ku tɛɛrden, bï jɔ lɔ tueŋ. Shukran, wek ca kek leec, wek kɔc dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në lon piɛth cäk looi, ku kɔc dït ke Lith, lon piɛth cïk looi, ku jɔ ya our chief guest, guest of honor, ku jɔ ya patron of the day. Nhialic kenë wek, wek cuk ke leec. We also manage political, chief participate, atɔ̈ around, cuku recognize, ku yïn cuku loor, Nhialic kenë yïn, rin ku raan cï kek jɔ yen. So, akënë ke manage, my apology, yïn cuku loor. Thank you. Ku raan abuk ke jɔ loor baden, jɔku lɔ në ɣän kua. Agut cï tënë, kɛn ŋot ke akɔɔr Acol Kuɔt. Jalkë jäl riɛi akɔɔr abï jɔ dɔm live ke lɔ bï ago piny nɔm tïŋ. Ye riɛl ma ŋö kë cï gamë, acan kënë historical wek kɔc kuɔ. Riɛl, riɛl ye ke gamë, aya riɛl thii ke ku kënë ke riɛl dïïtë. So kënë akɔɔr bï piny nɔm bï tïŋ. Jakë jäl. Gɛ̈r kë riäi bï, ku na cï riäi lɔ bï, ka nɔŋ gift buk ke gam. Acie gift kedhie, kë Lith kenë Kɔŋɔ̈ɔ̈r gift abuk jɔ looi ciëën. Ai kɔc dït në chief guest, kenë kɔc cath kenë yen guest of honor, ke kɔc cath kenë yen patron of the day, ke kɔc cath kenë yen kɔc ke abuk ke yen gift kenë mɛnë, ku bï jam bï jɔ lɔ. Kë yen kë mɛɛr wɔ nhïm në ye köölë, ye kan acuk looi, acï aa kë piɛth arëët. So we nyïïr, dac kë röt guiir, ku bäk ke kakë bäk keek bɛ̈i. Also, we nyïïr ke bï a piɛl ɛn de wiɛɛu akɔɔr bäk lɔk we gɛ̈r, anɔŋ message ya ke yök ë MC alɔk bäk ya cɔl week. Raan cɔl Col Deŋ, ë wun Deŋ Akuɔl Deŋ Akoi, acï bï a piɛl ɛn wiɛɛu acï yiën 100 dollar. Dac kë bɛ̈n kën gift awën ca kek cɔɔl ëmɛnthiinë, dac kek bɛ̈i. Because wo kɔɔr buku gift ke kɔc dït, buku week thok, acath gift de ma. Thank you, Chief Guest. Protocol, bï bɛ̈n tueŋ tënë, anɔŋ ë gift, ë tɔ̈ nyïïr ke PIPLM de Wiɛɛu, ku yïk nyïïr ke paan Akɔt Atem. Chief Guest Honorable Ador Thon, Ador Thon Maket, anɔŋ gift, tɔŋ ë cï Philip Chol bï wei, ë gift bï gam. Ke wɔ lɔ tueŋ, ke guest of honor, Doctor Anier, ke kɔɔr kë bï bɛ̈n. Very good. Barnamij forum cien, forum cien, forum cien, the next. Aba ya cɔl ë Doctor Adiɛɛr, yen ka. The next gift, ë mïth acɔl Yaŋ Akoi Mundit, yen ka kɔɔr ku bï a couple of the day. Daikë malaya de cɔl ë bï kene gift. Bravo. You are welcome. Gamkë gift de Bravo. Cɔl Yaŋ Akoi Mundit. Well, ye wuna. Yen ka ye pial, yen ka ye pial. Bï tuur, kën raan tök bɔ̈ ba kerou. Cuɔt röt ciëën, cuɔt röt ciëën, yak yïn space. Yak yïn space. Yak yïn space. Ago kamera, ago ya luui. Yak cuɔt ciëën, ago kamera, ago ya luui kɔc kuɔ. Yen ka yen India. Bï tïŋ kë luɔi kënë piny nɔm në ëköölë. Shukran, Col Yaŋ Akoi Mundit. The next person, the Brigadier General Deŋ Athoi, Maluak Deŋ Athoi. Ë mony de nyan VIP Alɛŋ Nyamila. cuk ke leec. The next person, ku ka ka rɛ̈ɛ̈r Honorable Adam Athiaŋ tënë, ee panan pan Thon Deŋ Ajaŋ. Aywa, aywa. Aywa, aywa, ku bï gifts ke bï duɔ̈t ku malaya de. Ku wek nyïïr ke bï a piɛl ë ŋiɛu, gift dun ku paan col, wek bï prepare aya. wëi yök ku looi ke ya wëi piɛth, aye ke looi. Ka lɛ̈k ke wook, ke ka yïn ke wook. Ka cï bï gääu, ke wën bɛ̈n, abï bɛ̈n, kɔŋ nyan Daida, aca bï Bol wël rin, ke kën cɔɔl, ka ya nhiaar, awun wɛc ba cɔɔl, Arum dït, ba dan Deŋ Duɔ̈ɔ̈t, Daŋ Mathiaŋ, tïŋ Honorable, bï cɔl Arum, cï wɔ la tueŋ, ku ka cï wɔ nyuɔ̈th baai. Nyankäi, yïn cie nyankäi abac, yïn nyankäi ŋic dït ëbën, wo mïth paan Akɔl, wo diäär paan Akɔl, wo kɔc dït paan Akɔl, yïn nhiarku, yïn mïth wëi wun wook, ba wook aa tïŋ, Arum dït, okay, Arum dït, bɔ̈ rɔt le, bɔ̈ rɔt le. Yen ke nyin nyïïr ke paan Akɔl Atem ëbën ëbën. Yen ke nyin en ëbën, bï cä Arum dït cï represented. Shukran. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek baai. Raan thok abac, raan thok. Wek raan awuɔɔk bï thuk tuɔi, thok aŋai lëu, wek raan awuɔɔk bï gëm, thok aŋai lëu, wek raan Kë ka piɛth arëët, ku bï ke dhaman aye jɔt. Shukran. Jɔt bei jɔt. Thank you. An cï guest of honor në ye köölë, ku jɔl a chief guest, ku jɔl a moktrol, ku kɔc ëbɛ̈n kedhie, wek cak muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. An cï wut Kɔŋɔɔr, ku wut Padɔl, ku wut ëbɛ̈n, wun Tuic ëbɛ̈n, ku baai Bor ëbɛ̈n, wek yak muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. An cï kaman yen cï wɔ muɔ̈n nïïm në ye köölë, Makuany Tɔŋ Paguaa, kenë wut Lith, ku wut Abei, wek yak muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. An cï wut Nyuak, nɔŋ wut Awulian, ku jɔl a Yuan, ku Dacuek, wek yak muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. Ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n kedhie, akuma de Junub, ku jɔl a Bahr el Ghazal ku Equatoria, wek yak muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. Ka an cï bï nɔm bï maar pan an yen gɔl ɛn piööny pan col Deŋ Ajiëŋ, yïn ca muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋ de la dït. An cï wut Padɔl në tuŋ ke thok kedhie, ku jɔl a mïth ka Laŋ Wiɛɛu, ka Jiëŋ Pajiëŋ, wek yak muɔ̈th. Madiɛ̈n Dït, ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. An cï kɔc nɔŋ barnamij ye kuur ke paan Akuɔl kuɔ̈c ku ye paan Atëlic ni tiɛŋ aŋö wek amuɔ̈th wedhie. Acan aku ŋaar wɛ̈t amɔ̈th cɛ, ku cɔl ca ŋɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Diŋ Akuɔl, ku Gabriel, ku cɔl Abu Hanna, ku jɔl a wedhie. Wek wɛ̈t dït ke paan Akuɔl kuɔ̈c, ku yak Padɔ̈ɔ̈r, ajam can wek amuɔ̈th wedhie ni rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Aka, ka on behalf of nyïïr ke Padɔ̈ɔ̈r, ku nyïïr ke paan Akuɔl Atëlic, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku miɛt piɔ̈u ayen kɔc jam kɔc juëc, ke zaman da cï lɔ, ke wɔ paan Atëlic ni Deŋ Aŋö, wɔ cï kɔc kuɔ̈c wɔ guɔ̈p, acuk ke muɔ̈th arëët an cï diäär ke wɔ dɔm athiek kedhie, aca ke muɔ̈th, man Atëlic Diŋ, ku jɔl a man Aŋuɔŋ Ala, ku jɔl a diäär ke wɔ thii kedhie, wek ca ke muɔ̈th wedhie. Ka cï nɔm ku määr an kɔɔr Dɛ̈u Deŋ Mayen tënë, ba bɛ̈n bɛ jam bï tɔ̈ wën ɣɛn. Pa Dɛ̈u Deŋ Mayen yïn kaar ë stage tënë. Wek paanda, ë kën aya luel ake reunion, ë ke cɔl unity. Raan ë cɔl Dɛ̈u Deŋ Mayen aba lɛ̈k wek ba cuɔɔc, aka ban wo thöŋ nïm wek wo guɔ guest wek paan Akuɔl Atëlic. Wek guɔ thii kɔ̈k cï tɔ jiëër, wo guɔ cï raan tëk wo nïm. Kë yen ba lɛ̈k wek, ee tiŋ ë cɔl Atëlic ni Deŋ Aŋö, yen ka kaar ba guiëër wek. Tiŋ ë cɔl Atëlic ni Deŋ Aŋö, aye rin unique. Aye rin liu Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ka liu ayï maan, aye ka yök paan Akuɔl Atëlic. Ku ke rin kë, aye rin ke bɔ̈ piɔ̈u loi. Të tɔŋ raan ë cɔl Deŋ Aŋö. Yen raan, yen bïk Atëlic ni Deŋ Aŋö. Ɣɔn thiëëk en ke ake cï rin kë miɛt piɔ̈u. Ake rin kë tuɔɔu. Ake rin kë tuɔɔu, mony dït ë cɔl Deŋ Aŋö. Yen aye mïth ke ake thou, go rin kë tuɔɔu kedhie go ke cäk. Na ɣɔn ke jɔl nyandɛn ë cɔl Atëlic wë jïl dhiëëth, ku jïl jïl, ke kën cäk. Go jɔl luel Adeŋ, yöŋ cïn nyan, yöŋ cïn en cäk. Go luel ka cäk bï bɛ cäk, acï rin kën ke cäk yen abï jäl Atëlic, ku yen mïth akɛc ke lɔ thïn. So, en rin unique, en ë të bï rin ka Atëlic. Ku Atëlic acï bɛ̈n ke rin kë tuɔɔu piɔ̈u lɔc, ku ka cï bɛ̈n bless paan Akuɔl Atëlic. Na luel Atëlic, wa cï wäär ka Atëlic, nu man arëk ke cäk rin kë ila. Wo nɔŋ Atëlic Pamuɔɔr, ku Atëlic Pagɛɛr, ku Atëlic Duŋ Piny, ku Atëlic Tharatim, ku Atëlic tënou. Acï ke bless, ku Atëlic kɔ̈k cïn ke tɔ kɔ̈u tënë. Atëlic, rin cï ke bless tɔŋ wɔɔk. Ke wɔ paan Akuɔl Atëlic, Atëlic acï dhiëth nyïïr arëët. Ku na cï dhiëth nyïïr, ka mïth ke nyïïr atɔ̈ tënë, atɔ̈ Ayual, atɔ̈ Racueek, atɔ̈ Nyarweŋ, atɔ̈ everywhere, diɛt nya thiaak ëbën, agut en cï Bahr el Ghazal atɔ̈ rin ka Atëlic thïn, ku ka ye rin kuɔ, ke wɔ paan Akuɔl Atëlic. Yen yïn Makuany Tɛm Paguak, na jakï kɔ̈kda, ku ca ye bɛ̈n rin ye göölë, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acï brother Diŋ Akuɔl acï lueel wën aluel run riääk, acïn wɔ cï piɔ̈ɔ̈ny, yen wɔ cï. Ku na ca wɔ piɔ̈ɔ̈ny run riääk, ke yïn yeku leec, ku wɔ proud, ku ke ciɛɛŋ. Acï ya ciɛɛŋ wɔ paanda kënë ye wɔ cɔl unity. Unity ee kë piɛth cï kɔc man nïm. Në ye kuur cï man cï wun ë cɔl Abek, ku jël Alit, ku jël Awut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kenë ruɛ̈i ke. Acï bɛ̈n ë kuur yen ee ke cɔl unity, kan acïn dɛ̈t ë cɔl unity. Ku na ye wɔ ke kɛt ke wën wɔ paan ë Deŋ Aŋö, wala wɔ paan Atëlic Deŋ Aŋö, de tɔŋ ë cuk jɔɔr buk lɛ̈k Abek. Ku ake cɔl piööny, ba raan thiëk ka piɔ̈ɔ̈ny, apiɛth arëët. Na cï anaŋ kɔc ye rɔt wäär nyin, ke yïn cuk leec në ye kënë. Wɔ baai Bor, wɔ ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ë kënë, acïn kë buk looi, wɔ ye kɔc nɔŋ guur wek arëët, na ye yïr ke wek ayök thïn. Na ye nɔɔm ke wek ayök thïn. Ënë ka cï tik wän ma cïn diɛɛr ke wän en acï ke ken wën wän nɔŋ din të ŋic piny ken. Col Agol aye jam, ye nyïïrken yek liɛɛk bul. Wɔ ŋot wɔ lik wɔ nyïïr paan Akuɔl Atëlic. Ee jam, an, ku ka nyin ka ye nɔɔm, de jur liɛɛk ku ye nyïïr kua bɛ liɛɛk bul. Ke waar abiɛl tim nyïï ŋuc ayaŋ dany, la tony baai tony apɔm. Dun kɔc wën ŋa wuc ayaŋ dany. So duëëŋ aye këda, woi këda arëët, woi dhuëëŋ arëët, woi wuɔ̈r kɔ̈k ayok piɔ̈ɔ̈ny. Yïn ë Makɔi, yïn ë ca leec arëët, tɛ̈n abï maar wɛ baai, kuany kë paandiɛ̈, Atɔ̈ wɔ kɔ̈th ciëën ëtɛ̈ɛ̈n. Diäär muɔɔcë, ku wëi bɛ̈ɛ̈cë. An kë lɔ cuɛŋ paan cɔl Pagoc, an cï lɔ liɛɛr. Na ca luɛl akɔc ca gɛ̈ɛ̈r ke Lake Victoria, ka lɔ thïn ke kɔc ke Pagoc. Ku wek bï kɔc muɔɔth, anɔŋ my twin sister. Ee from Madiŋ Awil. Ee cɔl Man Anyaŋ Dau. Ee cɔl my twin sister. Ee nyan paan Akɔl Atim, ku acï jal adhiëëth Malual Giɛɛr Nyaŋ. Anɔŋ nyan kënë, atɔ̈ wɔ kɔ̈th ciëën, ee cɔl Ataŋ Bak, yïn Ataŋ, yïn bï kɔc muɔɔth kedhie. Anɔŋ my sister, ee cɔl Adin Yak Agoŋ Luth, acï wal en acï piɛr wun piɔ̈ɔ̈ny ya. Adin yïn ya cɔl paan Akɔl Atim nɔm, ku jël awut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku jël amïth ke kedhie, ku diäär muɔɔcë. Anɔŋ Honorable Awuɔl kï Jaŋ Awuɔl, wän tiŋ paan Aguiŋ Awuɔl. Ya jama, ee bäny, ënë la ku le bäny, atïŋ aka cï lɔ Pagoc, an cï lɔ thiaak bäny, an cï lɔ Western family. Akɔc dït kɔc wär wɔ nyim aya, abï yïk, wɔ bï yïk Jaŋ Awuɔl, abuk lɔ dhiëëth. So, we ca ke muɔɔth, ku we ca ke leec, we wut cï wɔ, we kɔc cï wɔ guɛ̈ɛ̈r, ke we kɔc ke Junubin. We ya ke leec arëët, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ke wɔ nyïïr paan Akɔl Atim, wec määth, wec määth, wec määth, wec määth, ku wär ɛn rɛy amɛ̈th yï Diŋ Malä, ku jël ayï Diktor Akɔl. Dew Deŋ wɔ yen kïn kïn acï bɛ määth kënë ke nyïïrke. Can bï passion kënë bï ya colorful, ku bï piath arëët, ee Dew Deŋ wɔ yen. Ku yïn Dew Deŋ wɔ yen, ka awai. Aya luel a Nhialic abï muk, ku yïn bï rin ka tï rin Deŋ aŋuk, ku rin ka Kuɔl Kɔny Akɔl, ku rin bï kɔc kuɔ bï rɔt aŋuk yɛu, abäk acä, ku yïn bï nyïïr abï luel ke piɛth. Yïn bï nyïïr abä luel ke piɛth, ku nyïïrku abï nyiëëc daai, cï man wäär cï wo nyiëëc daai, abï ka yï bɛ goor rin baden ë Junub. So, alɛɛcdu kan, Dew wän määth, ku yen abï from Australia, cän bï function kënë bï bɛ̈n attended. So, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët Dew, ku lon dït ca looi, acï wɔ yïn bï määr ke wɔ nyïïr paan Akɔl Atim. Yïn cuk leec, ku yïn buk yen athiɛɛi Akuɔl Kɔc abï tɔ̈ kenë yïn. Nyïïr thii ku wɔ amäthkiɛ, ma wɔ Kuɔl Akɔl ma jɔl rial, ku jël a Acol, Acol Kuɔt, Acol Deŋ Ajuɔɔk. We ca ke muɔ̈ɔ̈th taban, wek acï baai, ku jël a nyïïr kuɔk tɔ̈ wecök, wek acï baai kuɔn nɔm. Päl lon cak looi yï muɔ̈k tueŋ, na ye dɛ̈t miäk abäk bɛ looi ke wän kë cït kënë. Ku we ca ke leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku we cï ku kɔ̈kda, acak cuɔt tueŋ. We baai, an bï kɔc tënë, an cï kɔc dït cï bɛ̈n wɔ kuɔth ëbɛ̈n, aca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ku na ye miäk wadäŋ ku bɛ̈k lɔ piŋ, ke la nɔŋ kënë nyïïr ka läŋ wiɛɛu, wala nɔŋ kënë nyïïr ka tënë Deŋ aŋö, we bï bɛ ŋot ke we bɔ̈ tɛ̈dë buku jäl looi. Ke buku jäl looi tɛ̈dë ye gunship, en buku jäl bɛ̈ɛ̈i të cï piny thiaak. Acï bï ba ya Toyota. Manyda wut Pagam, tɔ̈ nyan awoi paan ë tïŋ. Manyda wut Pagam, tɔ̈ nyan awoi paan ë tïŋ. Manyda wut Pagam, tɔ̈ nyan awoi paan ë tïŋ. Wun ba gam. Shukran, shukran. Shukran, Maci. Thank you, thank you. Shukran. Shukran. Okay, tiɛm wai diam ma kueek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a Bor ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th Madiŋ Awil ku Madiŋ Bor. Yɛn an mec guɔ apɛi, ɛn ë nyan Madiŋ Awil, ku Adam Thiaŋ ë nyan Madiŋ Bor, so aya lueel wok aa jiran wo week. Yen, aya lueel cïn dït ba lueel, piny acï cuɔl, ku ɛn, gär cuaŋ aya piɔ̈ɔ̈ny arëëtic. Ku kënë ku thuɔ̈t de kën, so an bï kën kaar wä bä kën lueel. Marial adït, Marial adït, Marial adït. Marial abac gɛ̈i cuaŋ wan nɔ, nyuɔ̈th ɛn gɛ̈i cuaŋ an luöŋ. Cï miny ë jɔl amit guɔ bï ya nyan Malual diɛɛr nyaŋ ku ya tïŋ pa weny bän ataak. Të kuc jɔk. Të kuc jɔk. Thank you, Marial. Shukran. Shukran, Matia. My co-MC. Ayïn ca leec në dhaman thiin jɔt la yek ë. Ɣɛn acï dhaman bï jɔt apɛi, ɣɛn raan diɛɛr tai. Rin cän cɔl Atɛ̈n, Atɛ̈n Kɔn Majök, mɛnh ë payam, ya mɛnh Abëŋ, ya mɛnh Wurwöt. Në ye mɛn, acie dɔc ŋic të bɛ̈n ɣɛn Atɛ̈n Kɔn Majök, rin ŋic baai ke ɣɛn ke raan cɔl Atɛ̈n Papagan, na ŋic raan kuc ɣɛn. Ke bï lɔ në jamic, ke kɔc bä ke recognize aa kɔc ke rou, ë pën dïït ë wut lith. Yen pën dïït ŋic baai ëbën, ku jɔ kuany cök mɛn ë pën en kedhie. Yen aka bä recognize de tɔ̈ en thïn. Pën an Gäräŋ Majmua, ke bɛ jam, ku cïn dhaman bï we wïr, ku cïn dhaman bï we ket. Ë ka rɛ̈ɛ̈r piny ëtï. Gäc ma ku thɔn ke raan wään jam wään cï riɛm gun, wään cï la le thii go ilo. Go lueel la, ɣɛn abï kɔn thankful ku ba jal lɔ. Aman wek kɔn ŋɔɔr wun pol nin cï mec. Wek dun wäär kën gääu wek dhïn dun nɔm. Ku ba lɔ në jamic, ke raan dïït në wut ɣöt, yen ka ba cɔɔl. Wut Abɛ̈ŋ ke ke nɔm diäk, në wut paan Alëu, në wut Paguɛ̈ŋ, ku wut ɣöt. Akɔc tɔŋ Papa, mɛn yen ë thɔn ë wëën Awuɔl, abɔ̈ bei në wut ɣöt. Yen mɛn ke raan dïïtde, yen ka ba cɔɔl, bï bɛ̈n jam ë dï ke rou. Gïïp abuk gam ëlë, në thaar de gɛm de gïïp, gïïp ë lith kedhie. Raan ë cɔl ëmɛn, ee riɛŋdït. Wek Kɔŋɔ, wek cak muɔ̈th, wek Padɔ̈n, wek cak muɔ̈th. Yïïr ë ŋɛk ke ya yïïr ë ŋɛk tëde. Wään acïn të kën wä thïn. Can Awuɔl ka ye wään akën kën yök. Agut të dau wa yɔu, ka ye wä, wa kën kën yök. Ya ke raan cɔl yak ayen. Ë kën ke yiic, acï tɔ̈ ya. Raan ye woi, cï woi ka cie këde. Ka cï cï ke kɔɔr ɣɔn, ka cï cï löŋ. Acïn cï wek wan gam, cä wan ke wek gam wan. Ku ke rɔt en cï dum jɔk thok, acä tïŋ gam gam ke. Ee wek Kɔŋɔ, wek cak luec arëët. An, Akɔŋ Atëm, wek cak luec. Wek amɛn de raan cï piɔ̈n, ku raan ë piɔ̈n, ee ke nhïïm arëët. Acä man ke we wïïr ë Padɔ̈ɔ̈n, ke wo cï nhïïm jɔl arëët. Akë bä jɔ luɔ̈i wek aya jɔ kuc, ɛn piɔ̈n miɛt arëët. Yen ë nyan ke wek, na kɔn ŋoot tën, aa cï ca yök aya jam. Ë man ë bɛ̈ɛ̈i an, acie wäär kɔc, ee të dhiëëth ë ma kɔc thïn aye kuc wäär abëk. Ye paanda lëu, ku ye bä wɛl, ayak kuc, ye ke raan ë wut wut, ye ke röt yɔ̈ɔ̈k mamukën. Yen ë kë cï wɔ dït nïïm, wo mïïm aŋuɔ̈t dït nïïm adë, ku Nhialic ke wek, wek cä bï leec rin ke Bɛ̈nydït. Në ye mɛn ke raan bä cɔɔl ëlä, ma yïn bä cɔɔl ë bï jam, ke raan ë cɔl Mamuɔɔr Deŋ de Puɔ̈c ya, ala ma de wut paan Bɛ̈nydït ë tɔ̈ ɣɔn ëtënë. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ke Mamuɔɔr Deŋ de Puɔ̈c, Honorable kedhie aca ke ŋɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa guest of honor, ku jɔl aa bäny kedhie ku kɔc ke baai cï bɛ̈n, wek ca ke ŋɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek Padɔ̈ɔ̈n, wek ca ke ŋɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee piath bï raan bï rin lɔ në këpiɛth cït kënë. Këpiɛth cäk luɔ̈i wook, acï wɔ bï bɔ̈ nhïïm. Wo kɔc ke wun ɣöt, acï wɔ bï bɔ̈ nhïïm, yen ke ya muth en kɔc muɔth. Ëna cä wo muɔth në ye kööl, ke wek, të cï wek wo muɔth acï baai cï piny, ku acï baai cï tïŋ, ku acï piny nɔm acï tïŋ. Wek kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, këduɔ̈n ë wek ŋɔ̈ɔ̈r käŋ yiic, aya luel acäk luɔ̈i wɔɔk në ye kööl, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Raan cɔl Makɔi, raan ë wun ɣöt man wën cï wɛl piny, yen Makɔi ë Dubadi. Agut cï ɣɔn ciɛk ë diɛɛr ɣɔn piɔ̈u miɔɔr ë nɔm, ɛn ya tɔ̈u piɔ̈u de miɔɔr de ɣɔn piɔ̈u Mabiöör nɔm. Ɣɛn acï piɔ̈ɔ̈c thïn, Adït ë Makɔc man cïn ɛn piɔ̈ɔ̈ny, aya luel ajɔ ba tɔ̈u man cïn diɛɛr wïïk lɔn yen ke luɔi. Aba ya ka ke aba ke jɔ wïïk. Wek kɔckuɔ, wek ca ke leec. Maktam de kɔc dït ka dɔm ku bɛ̈n. Ama gas ku bɛ̈n ke kɔc ye musul ë kënë. Ɛn ama shabab de Padɔ̈ɔ̈n, ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë cam ŋɔ̈ɔ̈th. Kɔŋɔ̈ɔ̈r nɔm diäk ë cam ŋɔ̈ɔ̈th rin de Bɛ̈nydït. Ɛn cɔl Mɛn Deŋ Col, Col Lual. Makuëi la guël Col Lual. An wën rɛ̈ɛ̈r, an wën rɛ̈ɛ̈r Makuëi. Wek Padɔ̈ɔ̈n, yak paanda, de duɔ̈ɔ̈r akɔn. Wek ca ke leec. Wek ca ke leec. Acan, rin, acïn kë wär rin. Acïn kë wär rin. Rin ke ka pïïr ke man rëër ëtënë. Raan ee rin ke theek. Raan cɔl Makuëi. Yen acï këdɛn cɔl këde. Aŋic kuɛɛrkɛn piɔ̈ɔ̈ny keek. Aŋic kɔc piɔ̈ɔ̈ny keek. Agɔl wook, ku wook paan de Luaŋde. Wään thɛɛr, ku wään kɔŋ ke piɔ̈ɔ̈ny. Aman acï lueel wën Sultan tënë acï lueel, man cï ke dak piɛth. Ke ka bï na rin dɛn cï piɔ̈ɔ̈ny abï jɔ bɛ a tïŋ bï looi ëdï. Wɛ̈t wën acï Sultan acï lueel tënë. Yen duëëŋ ë akën ŋɛk ëtök. Awek, kë cäk looi, alɛɛc aa week. Agut cï yen Makuëi, apiɔ̈ɔ̈ny kɔc, piɔ̈ɔ̈ny kɔc arëët, ku cïn raan kɔŋ week. Ku kënë, aya lɛ̈k ë Makuëi. Jal yen, ke bï rin ku piath la ye looi yïn raan. Ku na ye këde ma thïn, ba raan dɛ̈ ke ka cï piɛth. Cï piɛth. Këde ka lik ba yïk man, ke ye piɛth. Acan bï rin ke raan, bï ke lɔ. Cï tï caŋ dïn. Kënë, acï dït baŋ ye thïn. Thaar aye cï lueel wën aye thaar koor. Ke week, acïn raan cä bɛ gɔm thïn. Ke gɛm riɛl. Raan cä tïŋ gɛm riɛl, ke nïn tënë. Aya lueel wek tueŋ, wek wun Padɔ̈ɔ̈n, wek paan, wek akuɛ̈n. Aya lueel wek tueŋ ë kënë. Aya lueel wek tueŋ. Na yak tueŋ, ke ka bï jɔ tïŋ kɔc kɔ̈k. Acä bɛ̈ny ë dɔŋ thiaŋ acï lueel wën, kë cï jɔ döŋ ciëën aya lueel aye gɛ̈n cï. Ke thaar gɛ̈n cï. Acïku piŋ apiɛth. Acïku piŋ apiɛth, agut cï kɔc kɔ̈k cï ke piɔ̈ɔ̈ny aya de bï yök bɛ̈n ke wär ë gän. Yen wek ca ke leec arëët. Nhialic ke wek, ke kuun ke, acï Nhialic cï gam. Ë kuun adï. Ka ya lueel, jam raan ë kuun, awurit raan ë kuun, acï Nhialic cï gam. Rin ke wun ku wa, ku jɔŋdït acï gam. Ɣɛn atë bäk. Wek lec ke wedhie, ke wek kɔc ke Makuëi. Wek aŋɔ̈ɔ̈th wek cï wek Makuëi miɔɔcë. Wek bä dhil yen bɔ̈ ke bäk miɔɔc të nɔn dït aca. So kën wä wek yen thïn wek, Nhialic wek thëëi, ku shukran. Ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋdït lajik. Jɔ ya kɔc dït tɔ̈ në thööc nɔm ëbën. Bäny ke Abek, bäny ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Sultan ken ëbën both side, ku ca ke muɔ̈ɔ̈th rin paan Akɔl Atem ku yek rin ke Padɔ̈ɔ̈r. Nyin kääc arëët tënë, ee nyin ë nyan Kiir Col Biöwei, yen ee bɛ̈ny VIP ë Juba, ku ɣɛn akony en ke ya ye deputy de. Acä lueel yïn Akɔl adu, lɔ looi kënë nyinda yic në ye köölë. Ku acïn kë cï la thïn nyan Kiir, ee diëër kenë wook, ku rɛ̈ɛ̈r, ee luɔi yen aye tek wën ee miöc yen aye kɔc röt miɔɔc. Yïn ca leec nyan Kiir Col në ye cän ca gäm ɛn ye köölë. Ke cɔl VIP alɛ̈ŋ wiɛɛu, ee kë nyïïr cï ke thiaak. Gɔl Adäm Athiäŋ, ku raan kɔɔr bï thiëëŋ në ye köölë wek wɛ̈t thii, yen aye cɔl VIP. Na ku ca tiŋ ku thiaak, adu jɔt ku lɔ tɔ̈ paandu. Jɔt ku ye la jɔ bɔ̈ VIP yic. Cän wɛ̈t amä kuɔɔrkï, acuk bï gɔ̈ɔ̈r, na ku cuk röt aa waat, ke nyinda ke bï liep ɣöör. Ayeku looi, cän buku rëër bï ŋɛk tïŋ nyan kënë akën jäl, ku wɔ cie jäl. Yen aca wek piŋ wën ë dɔm wɛ̈t thii, nyïïr kuɔn ka lɛ̈k wiɛɛu, wo cie jäl, wo lɔ bɛ̈n ku wën ku wo nyïïn path bɛ̈i kuɔ. So amɛnɛn, wo luui ka ye wɛ̈t thii ye keek looi. Behalf of nyïïr ka lɛ̈k wiɛɛu, të ku Juba tënë, yen ajiɛɛm wook thïn, lakin nyin VIP Australia, Kenya, të nou wen acä däm athiäŋ ë cïn jam ke raan dït. Ku ke woi organize committee, ke wo cï lëu buku röt cï leec në ye këdan cï bɛ̈n ku cuku looi yic. Yen acɔk ɛn ke jam nyin ë ye gölë. Aye lueel acïn nyandan ë jäl, ku acïn nyandan ë thiaak ku le yï kuɛ̈ɛ̈r, ke wo yï Padɔ̈ɔ̈l, acïn nyandan ë kuɛ̈ɛ̈r. Akɔɔr ba thiëëk ë thiin yic käŋ, wën ë tiŋ cï bï kuɛ̈ɛ̈r ke cï woi, ke yï bä Padɔ̈ɔ̈l. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Raan cath ke nyïïr, yen abuk ruöm kɔ̈k wilaya nya, abä miit abï la bɛ̈i thaban an, wai. Ee wën ë Deŋ Mayen, fa yïn bɛ wën Deŋ Mayen, ee wilaya dun kënë. Fa abä miit abï la bɛ̈i paandu, yïn bï ya cath ke nyïïr, paan akɔ̈l atïn, cath ke bɛ̈n. So Nhialic kënë yïn ë paan nyan paan wai. Ke ka cï yen wilaya piɛth. So, okay. Adï ya ba bït. Ee yen, ba jäl, kë biak ba jäl a tïŋ. Ee yen Dɛ̈u Deŋ Mayek, yïn cuk leec. Ee yen, apiɛth arëët, yïn cï jɔ piŋ arëët. Cuk leec mɛnhkäi. Piny acï thol. Ë Nhialic, yen abuk kɔɔr ë wedhie. Thaar wën de ka cï bɛ̈n ku ka cuk bɛ lɔ̈ŋ. Ë bɛ kuɔ̈c, ë Nhialic, ë bɛ cuk leec. Kë lɔ Nhialic, cuk akuma. Akuma ë Junub, ku akuma ë kɔc Bor, ku akuma ë Bahr el Ghazal, akuma ë Junub, aca leec ë rin ë Bɛ̈nydït. Kɔc ë guiir ëtënë, kɔc bäny, ku cak, ye moc bɛ̈ɛ̈i tik, piɛɛr cɔl, wek ka malim ë rin ë Nhialic, kë bï rɔt looi, piɛɛr cɔl. Ku wɔ tɔ̈u tɛ̈n ku ke nyin tök, alueel ëlë, yï wut Abeer, ku ye Lith, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, raan cɔl Makɔi, dak dhiënh de, ke raan ë lëŋ ë kɔ̈k thiëëc ku lueel, ye ku cï dhiëëth. Abï raan lueel lɔ Kenya, ku lueel raan lɔ ke dhuk. Kun ë jɔŋ yiic raan cï thiëëc, ee kun ë thiëëc ya, ee kun cï kun. Kun cï Makɔi thiëëc, ye raan ɣɔn lueel ë ke thiëëc, ee kï kë kɛ̈i wɔ tën, rin lɔ Bɛ̈nydït. Yen ee tän de nya, cï ŋɔm kɛ̈i ë dɔ̈ŋ athiɔ̈ŋ ëtënë. Yen ee kun ë ŋic, ë ke ye raan thiëëc, ye kun dhiëëth yen, ke ye cï bï jam arëët, alueel apäŋ thɛɛr, raan cɔl Akon Apiu, abï wo thaar tek. Alɔŋ thiin cï döŋ, alueel Akon Apiu, bä dhɔ̈r piny, rin ke Bɛ̈nydït, ku ke ya rin wël, ë ke cɔl bä ke du, ke cɔl bä ke du gɛm ë tök. Ee töl kun cï kun, kun. Na ye nhiëër ka cïn yɔ̈ɔ̈k ake gɛm, ku na ye malë ka ca gɛm ye kun, aye kënë gɛm kuɔ, rin ke Bɛ̈nydït. Pariŋ, ke bäär ka wïïr, Youth FM, ye raan dït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wöl ke diäk, ku ba wëdu, ba lueel. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek baai. Na apuc, ye ka ba lueel ayïn, ke ba lɔ̈ŋ ë köölë, ke kë looi akɔ̈ɔ̈n, miäk adï cï kënë ke cï ben yï wek, kë looi, ye diäär ë köölë. Kënë ka ba lɔ̈ŋ apiɛth, na ye kë looi, ye kë dït cï kënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke looi ke piny mïth cï manë. Yen, alɛɛc ke ka dhur nyïïr paan Akon Adöŋ. Acï piɛth looi, acï röör ka cï ke dhɔ̈l wei. Kë ba lɛ̈k röör kë paan Akon Adöŋ, kë cï kë jɔk wɛ̈l wei, kë mɛn ka cï ke wën wuɔɔr ë deŋ de jɔk ke ka nyuur kënë kɔc. Awuɔɔr ë ke raan nyuur kënë kɔc. Mɛnh tɛ̈n ba guär, kë ba thɔ̈n en, abï lɔ ku yöök wun ku lueel, ka na yï cï tuc wala yïn cï kënë bɛ̈i. Wun ka ye wo daar ɣɔn, kë ye tɔ̈u ɣɔn ke ba guic tɛ̈ɛ̈u, guic de ka tëc tɛ̈n. Alë ka cï yöök ë ya, ë ɣɔn aa ye dhuëëŋ dhuëëŋde. Kë ye jɔ tɔ̈u. Kë ye looi ë kööl ke dhuëëŋ mat ë kɔc ke cï kɔn thiëëc kuwär, ë kuwär ee diɛɛr ken. Aka de raan cï thiëëc ku lueel ë ka raan, nya wën kë lok mɛn. Ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka raan ye dhïïr wën looi kë kuɔ ye dhuëëŋ. Yen aba lëk ke kɔc rɔt ë thiëëc ya, acie dhïïr ku ka cie dhuëëŋ ke kɔc dïïr ke ka thök. Ye ke kë yen tök të raan cï thiëëc ye ka ke kööl, ee kɔc dïïr ke ka thök acie dhïïr, arëk piny acï riääk ku ye yï dhuëëŋ ë bɛ looi. Ë wën acïn ka juëc ke mathïn, cän kën acie këde thiɛɛr. Ee yï ye ka looi, ë man ee yï ye looi, ë juöör ëbën akën kɔn bɛ̈n, acak ama bï lueel yen kakë, akën yï cän awuɔl kɔn guëër, yï kë jam cï yï cän kɔn ke thïn. Yen acak dhuɔl ë cï Nhialic, bï Nhialic bï kɔc aa mään nïïm ëlë. man rɛɛr ka cï wɛ̈ɛ̈r thök. Ee kënë, ee kë cï looi ye ka bï jɔ cath, agut cï kööl dɛ̈. Ku man cä wek yöök wïïr de wek path, wek cï jɔ daal lɛɛi rin muɔɔc ke kë yiic yöŋ ë cam ëlɛn diöör. Ye cak ë wïïr piɔ̈n wek cï jɔ dɛɛk kënë ric, yak röt aa guiir apiɛth, wek Falanin. Adiöör ë ka de guɔ lɛɛc ëbën muɔɔc ke kë yiic yöŋ ë. Ade Falanin thiin ɣɔn. Ja lueel ama cï malɛɛc dïït duɔ̈ɔ̈r ë thiël. Ye wɔ ke dït ë bäk ɣɔɔc, go lueel de ke röör cuath thïn. Cie kë cï ke ke cuath akuk, ku jɔl ke cuath thïn, de wek nëukë. Ë malɛɛc diöör akuk, malɛɛc akun ka bï a thiël, wek Falanin ka cï bɛ cie ka ke röör. Aye wek cakë dhuɔ̈ɔ̈r lɛɛc rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït adït. Anyïïr ke Padɔ̈ɔ̈r acakë lɛc ku nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r kedhie, paan Akɔ̈l Atëm, kë cï jɔ döŋ wek, ë wuɔɔr ë deŋ ë jɔt, ye ka gɔl wek ke lɛc, atɔ̈ wecin. Aya dɛ̈t, acï bɛ tɔ̈u nyïïr cïn yïn, ë döör ke döör ku yïn, yïn rin Akɔ̈l. Aman, ajɔ tɔ̈u wecin, ë rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït ajik. Wut Biöödït, wut Palɛ̈, piny acï cuɔl ka cie ke mat, aya kɔ̈k abɛ̈ny den gɔc, ku wɛ̈t ë kɔc ke, ku bɛ̈n lueel 1 minute. Dhaman kɔc kɔn lueel alɛɛc cï lɔ Nhialic. Wël thiëëc jɔt ëtënë, kɔc aa cï piɔ̈ɔ̈th kut arëët, ai lueel ayöm abï kënë riɔ̈ɔ̈k. Lakin wo cï Nhialic leec, na wok bɛ̈ny tɛ̈n piɔ̈n ŋer ëbën, ë cï Nhialic wo kuɔny ë kë kööl. Ka buk dhöl ë rin ke wun, ku wä ku jɔŋ dït ajik. Amin. Kë yen tɔ̈u tënë wok, kënë kööl, ë jëk, ee kë piɛth arëët. Ku abï kɔc röt aa leec, yen aye käŋ looi, bï këdäŋ dhuk nɔm kë piɛth, kë bɔ̈ kë piɛth, ku dhuk nɔm kë piɛth, ke cïn kë cï yen. Wek wut abël, alɛɛc bä dhuɔ̈k week, na wek aa ke leec, wut Padɔ̈ɔ̈l, jɔn apaan Akɔ̈l Atëm. Wek baai, kë piɛth aye tïŋ, nyic cï nyic. Kënë wo Nhialic thiëëc wodhie, tɛ̈m ya kë piɛth ye ku looi. Wek ku looi piɔ̈u rɛ̈ɛ̈r. Acï thök bï tɛ̈ɛ̈n ë wo rin ke wun ku wä ku jam dït adït. Chief guest, guest of honor, the patron of the day, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc bɛ̈n kedhie, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Lik, ku jɔl a ruɛi, wek määth keek, në rin ke wun ku wä ku jam dït adït. Ma kɔc tɔ̈ Pagɔ̈ɔ̈r, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wä mäth. Nyïïr ku paan Akɔ̈l Atëm cï ajuɛɛr looi në köölë, aca keek leec arëët. Aa kɔc bɛ määr nïm në këpiɛth cït kënë. Nyin kääcdan thïn, bɛ̈ny Mabiöör ke raan cɛn, acï lɔ Gulu, në raan tuany. So, ku ɛn an Secretary General, aca Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë nyin ni ke nyin tääu thïn në köölë. Ajuɛɛr cï rɔt looi ëmɛnë, anhiaar arëët. Ku kë bä lueel yen bï lɛɛr bei, ke wek panɛn. Raan cï lɔ në kɔc nyin, të cï wek bɛ̈n ë jur nyin ke wek panɛn, ku cï ya piŋ kë ye raan, ke kɔɔr bä ya looi, ee bä rɔt tiit, bï cïn kërɛɛcdun bei lɛɛr bei. Na pial në köölë, ku rac miäk kööl, ke cïn kë cä bɛ looi. Ke wek panɛn bï jɔk looi wedhie, luɔi kë dɔ̈ɔ̈r, na lueel ɣɛn abï dɔ̈ɔ̈r bä ya kek, ke dɔ̈ɔ̈r kɔɔr bä ya piŋ diɛɛr ku yiic. Lakin na lueel ye dɔ̈ɔ̈r wau, ka cï bï looi, ke kën acïn ŋɛ̈r ke kuny nyin. Wɔ wedhie, wo kɔc bɛ̈n nɔm wek, ayuku ŋɔ̈ɔ̈th, ku ayuku lueel kɛ̈tkë diɛɛr bï baai man nɔm, ku pänkë diɛɛr bï baai tëëk. So, kënë ke ke diɛɛr luɛl, bä ke lɛɛr bei, tïŋ ke kë ye kënë kë baai lɛɛr tueŋ, ku pan kë baai lɛɛr ciɛ̈n. Ëmɛn thiin jam ɛn, ke thok jam, ee bɛ̈ny de Twic East, mɛn ye deputy, John Awom ye thou tënë, yïn aa welcome. Ba wɛ̈tduɔ̈n ë köölë, ba bɛ lueel. Raan cï Pancol ya jäŋ atɔ̈u. Kɔc ka senior artist. Acï kënë acï dääk, cï Gäräŋ Mujim dääk ke ye loi röör man. Ba ŋoot kën guɔ dääk, abï ke ŋoot ke der ke atɔ̈u abï ya bɛ̈n. Wek panɛn, wek cï bï guiir wään. Ku man wään cïn wek guiir, kë lë ba lɛ̈k week is mat baai. Ku wën cï lueel tueŋ tën na kaar ba lɛ̈k week. Duɔ̈kkë kɔc piɔ̈ɔ̈ny, kɔc tek baai, duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈ny, ya kɔc piɔ̈ɔ̈ny, kɔc mat baai. Ku raan baai tïc, yak ket, cï wek pɔ̈l, ket thïn en. Ënë bï kɔc riɔ̈ɔ̈c, acän na yïn la Tuic, ke ka bä ŋic yïn, yïn anɔŋ kë loi rot. Ai, acïn këdït ë tök ba lueel wek kɔc kuɔ, wek paan, wuɔc de cï thiaak. Ë Duɔt Deŋ Anyuɔɔn, ë cɔl Kuɔl Manyuɔɔn. Ku wek aa guiir kë. Ɛn mit piɔ̈u në week, ë lɛi na cï we nööm Makɔi, ku cak bɛ nööm ke kë thiek yic arëët. Wën ë ŋic academician aya, nyïïrkun aa kuën arëët, acï liu atök ë Canada. Lazim next time bï ya kër academics en bï bɛ looi kë cït kënë. And I believe alë bäk lëu. We want to encourage our girls. We nyïïr ku cak kën looi, organization dït cak looi, ku bɛ kë de looi de rinkun bɛ piŋ. Ɛn cï bɛ jam arëët, am kɔc tɛ̈n, rin ke wun ku ɣɔc dɔm lec. Ku kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ëbën, ku shabab, kɔc cï ke puɔ̈l yen wël ë pɛ̈k ke, yak cɔl thoŋ de yen English, we cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Talan ku cï thoŋ ë we cɔl, ë raan la cɔl bɛ̈ny ë ŋaar nhiaar ke bɛ̈ny, ku cïn we tääu, we cak leec. Amat nyïïr ke paande Diŋ Duɔt Atim, we cak muɔ̈th, kënë wïc Nhialic jɔk yic, bä lëu bä döör, kë cak looi, ade raan Nhialic cï wo miɔɔc ɣɔn, goku jɔ thɔ̈r wek mum bï, ë bɛ̈ndɛn, kë duɔ̈ɔ̈n, riɛn dä gäm wook, bï Nhialic yiëk yïn, bï yiëk wek. Wook, kë cak luɔi wook, ke wo wun cɔŋ wut. Wun cɔl wut acï riɛn töŋ tɔ̈u cï bɔ̈ tën. Ënë riɛn cï jɔk bɛ̈n. Ba wek cä nyuɔ̈th tëde ë arëët. Ba kë tɔ̈u pïïr. Kë tɔ̈u pïïr. An kï dɔm jam cï bɔ̈ tën ku tɔ̈u wek. Wek paan de Diŋ Atim wek acï ɣɛn lieu thok. Ajam Juba, an cï jam Juba. An de thok cu. Kan an cïn nyin an jam. Awään de wek cä looi cï raan cɔl Lun Moc. Lun Moc ka yen, aye nyuc kɔc thok tëtui. Të cï bï da cuet. Aye nyuc tëtui. Awek kï dɔm an de pïïr. Nan bär ɣɔm arït. Ku ke raan thïn yïn ë Lun. Awën ke man thɔ̈r ëkööl, awën ke jɔl piɔ̈u bei, buk jɔ tɔ̈u, ku jɔ thaal, ku jɔ dïïr, jɔ lun cï rot, lun cï rot, lun cï rot, awën jɔl cï rot, ke jɔl lueel ye ŋö, ke lueel wïc wɔ cä kɔn a thɔ̈ɔ̈r jɔ piɔ̈u bei, abä bɛ biac, wɔ jɔ cin miɔɔc, ku miɔɔc cin, ku lueel yïn, yïn yuu, ku, aye yïn a jɔ man wään. Ke lɛl cɔn yuur, cak ke wei, cak ke cɔn wei, an kɔɔr dït, raan piɛth cï kën, ku raan koor ë cak wei piny. Ye lɛl ë nyan yaric, ajam Juba, raan cɔl Makuny cɔl Maguak, aye cɔl Makuny në wɛ̈ɛ̈n awuɔn, wɛ̈ɛ̈n awuɔn Akuny. Ku wun, ë wën yär ala, athiɔ̈u, ku ye le wal, ë wën nyan paan Biöör Aciëën, aye liɛl, paan Akuec. Wɛ̈ɛ̈n awuɔn, ë wën abuŋ në bärɔc, bärɔc Biöör Aciëën. Ë ke tan ë thɔn ëdït. Yɛn ë ke luɛɛl yï bä dɔ̈ɔ̈r. Ë ka wet yɛn. Kënë ŋa jɔl a riɛndy. Riɛl ë gäk Juba tënë ke ya yï riɛl bä na lëu, ku bä bä ŋuan cïn riɛl. Ya wut. Wek cak leec, amit piɔ̈u arëët, raan tɔ jam në thɔɔr, ë raan cï nyɔu, ë ye lueel ke thɔɔr ë thuk, ku lakin wo kɔc cie gär, wo cï wën, wo wën päär. Ku raan gär ë wën tïŋ ënë, wo kë man, aye bɔ̈ lek kɔc ë man wo cï wo mɔ̈u, wo cak leec, yïn kɔŋ ŋö, ŋö yï cin thïn, kë duɔ̈ɔ̈r le looi ŋö yï cin thïn, ku ya wɔ cin ŋö wek guɔ ya. Alɔr bɔ̈, mɛnë miɔɔcdun, miɔɔcdun dït ënë. Lakin, wo bï nyin nɔ̈k guut, ka dï cïn miɔɔc ku wek aya wek bä dɔ̈ɔ̈r, tɛ̈ɛ̈ŋ nɔn pïïr. Ë tueŋ an, ë tɛ̈ŋ adhol na cï ma wun tɛ̈ŋ alueel. Acï wo maan nïïm, ku acï wo miɔɔc adïŋ. Ke yen acï lueel yak, leec yen ya leec yen woi. Wek cïn raan la ke cï yen ke lëu Nhialic cï leec. Ke we wut kɔŋ ŋö, ke we wut kɔŋ ŋö, we cak ke ŋööth rin ke Nhialic. Ku piɛth cäk looi arëët tënë. Wek bï rin ka pek, acäk bɛ̈ɛ̈i ke rin ka pek. Ade kë cï rɔt kɔn looi wään tënë. Acï bɛ la cɔɔl ama kɔc ëtök. Yɛn ama kɔc. Ale jɔ thii ya thiɔ̈k pïïr ë dan raan jɔ ama kɔc ye cï wunde. Aca bɛ riir nɔm arëët, ë ya bɛ rɔt acï cïn alam piɛth. Acan aye bɛ cɔɔl ake ma kɔc, ku wun cïn ma kɔc thïn, acie lueel, ayen yï kɔn ŋoot na ŋic rin ka bɛ, yï ca lec rin ke Nhialic. Ku këduön ayï ŋoot aba ya yök. Acan raan aciɛl kuur, ke raan aye tääu tëde. Yïn ë bï cɔɔl duk yï koor, ë yï wut abël, yak wo wïïr week, acak wo lɔ wïïr, ke cïn kë lɔ ku dhäŋ wei, wo wïïr maŋ ŋɔɔk kɔŋ ŋɔɔk ke nïm diɛt, ke wo ya bel, so ke raan ë cak wek arëët. Yïn Adaŋ Athiäŋ, yïn ë mɛnh wään ŋuɔ̈th acak nhiaar arëët arëët ka ye ke lueel anyïïr. Ye ba lueel wu wäthku. Aba dɔ̈r nyïïn thiëëk ke cïn wäth. Arëk alɛ̈k yïn kënë, na lɔ bɛ lɛ̈k purtha, ke lɛ̈k yen wu ya. Ka nhiaar adï lɔ̈ŋ yen ë nyïïn, ku lɔ̈ŋ de wäth akën bɛ bɛ̈i. Yen ka lɛ̈k yïn, ku jam cïn jam, ku bï cï lɔ thïn, abï ya look. Abï raan bɛ ya look, wo kɔc kuɔ̈t. Kë luɛɛl acäk, kë thär pan acï Pelɛɛl acï yök. Ku acï Maŋɔɔr acï yök. Kë thär, ka kuc, ka ye looi wään ke kuc. Na wïc jɔl a paan, na wok cï jɔl a Junub. Ke kë jɔl Pelɛɛl, ajɔ ye kë piɔ̈nde, kë cï piɔ̈ɔ̈c. Ye ke looi Maŋɔɔr ajɔ ye kë piɔ̈nde, kë cï looi ye kuc. Kɔc ke ŋoot aa wook, wok ee kɔc wën thar baai week ë tuk. Athörku ɣɔ̈k, athörku kɔc ka yek look nak ë tɔŋ. Jɔl a wook kɔc wën, wok aa ŋoot ke wo jɔ ŋoot week. Aku yak lueel wok dhɔ̈k wo looi ɣɔɔcdï. Ke wo bɛ̈ny wään wo looi kën, abä lɔ tarik wo bɛ̈ny. Wɛ̈t thok wɔ tɔ̈ thïn, bä ŋoot bä kuc. Rin ke Bɛ̈nydït, jamde akoor acï jam ke jɔku. Ye lueel ya tem, yen go yï, ye ke bɛ̈ny ke lueel, cï ke jur. Ya rëër paan ɛn ke jɔl rɔt yen. Ë lueth. Ë luɛl riëëu. Ë luɛl, na bɔ̈ raan man, ku lueel, jɔl cuut, ku lueel yïn, raan acɔk, raan acɔk, arëë yïn cï gam. Na cak juëc wën, ku cïn lueel adhuëŋ, yïn gam. Bɔ̈ thïn. Kë cï tuɔn paandan yic, Kɔŋɔɔr, ku Lit. Ee kë piɛth, ee kë piɛth, acïn raan kuc yen. Acï piɔ̈u miɛt arëët, ee kënë kë cï kënë. Luel, ba area, ba area, ku kë piɛth, ku looi ke wën baai, ee kë piɛth arëët. Ee wo kan wo teer wo, wo nɔn bï wo yen wo lɔ Uganda. Awään, wo cï bɛ nyuc wɔ pɛ̈i, jɔ wur thiic ë kɔc kuɔn bï rɔɔk kedhie bɛ̈nydït ke. Wo röt lak ë Mungana, wo yen ë Mungana. Yɔn tök ke rac wään. Cï jɔ piath man wään cïn da pɛ̈i. Wo ke bï thiic wään thëi, cï piath. Cï raan bï jal tök abï tök tɛ̈n. Ya lueel ëlë. Wek ë kɔc wään bɔ̈ Bor, wek ë kɔc dït kuɔn ke, yï Diŋ dït, wek aa tök matɛɛr dït. Rem ëbën, paan ë Tuic acï riääk, acï wuut ëbën, aa gɔl wɛn yɔ̈ŋ, lɔ pa wɛn, lɔ pa liau, maar, kɔŋ wulei. Aa luk kedhie, të le thïn akuc ku ka cïn kë lueel. Ku ke kɔc gät, ke ke lueel ke. Bï kɔc jɔl alou, ku ka cïn kë lueel, ye kënë yic. Aya lueel na ni Nhialic, kë cï tuɔn ye kënë yic, acan acï kën, acï tem kënë bï cie bɛ̈n looi. Ku buku tɔ buk lɔ panda, acïn kënë thïn, ye kënë yic. Kënë ke këdiɛ̈n lɛ̈k wek. Cie ca, ke, aya kën mën, aya ka rëër jal lëu. Ke ka cïn thïn cien. Ku kënë ë ba riɔ̈u. Ke ye lok ke John passport, ke John, passport nyaai, arac acïn kë looi. Acï kɔc le, luŋ yic, maktab yic. Ku wɛ̈t ka kërë kënë yic. Kë cï tuɔn ye kënë yic. Abɔ̈ thɛɛr ke abëk mɛn ë cän ë liam koor. Arëk aluöi kë piɛth kë dït, kë dït duɔɔr abï aa kë dït kë yiic. Ëmɛn wek, arabïadun ëbën, ku piɔ̈ndun, yan ë tääu kɔŋ ɣöö, acïn wɛ̈t bï tɔ̈u ya, ka ye thok jam. Wal ku cï gääu. Apology wek kɔc kuɔ. Raan cuk cɔɔl ku akën jam. It is my apology. Recognition en ka ba looi, acïn nyin ë jam bï bɛ tɔ̈u. Bäny de wut Padɔl, de kɔc dït leadership, ku cï kɔc recognize, ku cuk keek leec, acï cïn nyin. Bäny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, General Marɔ̈t Abol, yïn cuk loor, ku yïn cuk recognize, yïn cï bï bɛ jam. Bɛ̈ny de payam mat kuɔ, counties kuɔ, acï bï bɛ jam. Agut cä wä MP, Honorable Gabriel, acï cïn nyin bï yen bɛ jam. Agut cï Board of Thank, ë suppose bï diktor, Board of Thank bï gam, ke nyin acï liu. Kë ba lueel ëmɛnë, ë kɔc dït, patron of the day, ku ja guest of honor, ke ka bï jɔ tek ëtɛ̈ɛ̈n, 1 minute bï raan rin ke bɛ̈n aa lueel, ku cɔɔl raanë, agut bï guest of honor bï chief guest bï jɔ bɛ̈n cɔɔl. Kɔc aa cï jäl ëbɛ̈n, ku kɔc cï döŋ aa kɔc lik, ku piny cï cuɔl, ku jɔ wëër ë dhaman. Wek ca ke leec ëbɛ̈n, chief guest, guest of honor, kɔc dït, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔc ke kamaan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Wek nyïïr, para kɔl atëm, ke cï ka juɛɛr kën looi, wek ca ke leec, wek ca ke muɔɔn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Alɛɛc, cïn jam buk bɛ jam tɛ̈n piny, yï cɔl wek ke cï looi kakëna. Rin piɛth cɔl Col, Col Yaŋ Gakuei, akun jur kuc. Ke ka rin kä, ee yï thiɛɛr arëët, cän cäk ɛn cɔɔl ba bɛ̈n në këde kööl yiic. Ee ya ciu duɔ̈i panɛda, because damanda rɛy yök. Na ca bɛ̈n panɛdun, ku yen ke tïŋ rɔt yök ke yï cuai arëët dïïtë. Ku na cäk ɛ cuai ke yï piɔ̈u miɛt arëët nɔm cän bɛ̈n, ku cäk ke na lɛ cï wei, na lɛ cï cäk yen ɛn. Käŋ ke ɣok abä lueel ku ba chief guest, ku ba guest of honor, ba bɛ yen dhaman. Acïn rɔt bä lueel në dhaman ɣɔn, an cï kɔn cɔɔl, na ke wo cɔɔl ke piny cï bɛ cuɔl. Ku na cï piny cuɔl cï mɛnë, ka yok kɔɔr buk lueel ëlä. Cïn kë kɔc tïŋ, yïn bɛ̈ny Makɔ̈i, kë ye yï cɔɔl ë kë piɛth jɔ looi. Acïn kɔc ye cɔɔl ë raan ë leec në kërɛɛc cï looi. Raan aye cɔɔl në kë piɛth cï looi, mɔ̈k mɔ̈k Nhialic kënë, ku ŋa bï kɔc kɔ̈k ke piɛth ya looi. Piny acï kɔc kërac looi, acï kërac bï a looi. Kërac bä piɛth acï ka ke Bible ke lueel ɣɔn ë yen, kueer paannhial akooric, ku kueer lɔ tëde jɔŋrac abä adïtic. Kueer kɔc lui kërac, en ka dïtic, ku kueer lui, kɔc lui ka piɛth, en ka kooric. En ka ye kɔc kɔc lik. Ku kënë, ayan week cɔɔl, wek kɔc tɔ̈u ëbɛ̈n, bä ka piɛth bä ke ya looi, yïn paan Col Deŋ. Acï rɔt bɔ̈ looi ɣɔn ëlä, acï lueel ëlä, ŋak yen nɔm bɛ̈ny ke tɔ̈u diɛt, yïn ka kɔc muk piɔ̈ɔ̈th. Ë ca piŋ. A lueel ë paan Col lueel wek Jiëëŋ, wek kɔc ril piɔ̈ɔ̈th, ke ye acï wek du guɔ thuaar ke yïn nïn, ku wo wä kua bäth ke yïn paan Col. Ku man bɛ̈n wok kɔc wek Jiëëŋ, wo jak daai piɛth wok wä kun ke be jɔ thuaar ke duɔ̈k ben yïn. Acï wek du thuaar ke wek ŋic thuaar ku jɔl rak mɛnë. Kërë akër, a wek kɔc dït kɔ̈k wek Sudan. Wek Sudan cï bɛ̈n, an läŋ bï Nhialic bï wek duɔ̈k baai në bɛ̈n bï wek cï raan mat. Ku wek bï tuk aya. Këde rou, këde akërden, is that wek kɔc kuɔ, piny cï kɔc ya piŋ lueel duɔ̈k tënë, lakin ë jam akɔk kɔc ya jam. Kë ye kɔc cuɔl acie dɛ̈t, ke ye kɔc bɛ lɛ̈k wël. Ku mɛn cï piny cuɔl kɔc aa jäl. Ku kɔc ye lɛ̈k wël ë shabab, ku jɔ kɔc kɔ̈k tɔ̈ në kërɛɛc loi röt. Ku ka piɛth, ku ka piɛth bï looi. Ke mɛnë, kɔc bä këdäŋ ya organize, ku bï kɔc ya bä jam, ku bï wël ku ya lɛ̈k kɔc. Ke mɛn cïn en dhaman bï wël loi tɔ̈në, ku bɛ yön ë kööl lɛ̈r. Ku wek kɔc wën loi ajuɛɛr, wek ca kek leec, na lɛc dït arëët dït. Well, I hope acï ka kɔn ke ye kɔn ke wet, ë ca leec në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, acɔk, nɔŋ wërën tɔ̈ den, wek kɔc wën organizers, wërën, wek cɔk den kɔc jalo. Thank you. So, let me take this opportunity. Ba dït röt diɛɛr, ba cɔl, bɛ̈n forward, ku wɛ̈t ë bɛ lueel, acïn wël ë lueel, ku ba wël, ye kɔc wɔ, aye kɔc wɔ cɔl ba. So, dït röt ba, ku ba chief guest, ba bɛ̈n cɔl. Thank you. Wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, wek ca kek leec, wek kɔc cï guëër ëtën. Ke ye wek siasin tïŋ, ke raan ë bɛ̈n, ku lueel ka nɛn jam de laan thïn, ee ke ye jam gau ye kën, acï kɔc bɛ jam. Ee kënë ee miɛt piɔ̈u. Ku miɛt piɔ̈u ë ya dhuëëŋ. Kënë, an, ë lëk ë short notice. Na wään piɛŋ, ke ye gift yïn ë nɛnɛr, ma kɔc ë nɛnɛr, ënë wën Nyarweŋ Biɔɔk. Ku Padɔl wo cieŋ won keek. Raan cɔl Diktor Daw cieŋ kɛn Honorable Alak. Ku yen ë tän Diktor Kɔl. Jɔ Adiŋ. Ku wok aya wo shabab wo cieŋ rot. Thiëëc Can. Ku jɔ Ajaŋ Atɛɛr, kɔc cieŋ wok. Na nɛŋ kë luel ke kë wut Padɔl, nɛŋ kë loi raan ke ka lɔ ba puɔl ku bär. Bän thɛɛr cieŋ baai, kɔc puɔl röt or kɔc wïïr röt, aa kɔc nhiaar röt. Deŋ Ajuɔŋ acï bɛ̈n wïïr kɛn Wäl Magɔŋ dït Wäl Makuac, acï Wäl acï bɛ̈n wïïr, Wäl ë wën wäär. Na ɣɔn ke wïïr acï ku rɔt tiɛɛr cï bɛ̈n dhuk. Ku ŋoot ka cïn, acan ë puɔl ɣɔn ë man röt aye bɛ̈i. Ke acï wël arëët, dhaman acï lɔ ku karasi ka cak tïŋ acï ke puɔl yic. Kë thiin cal kënë ɛn, anɔŋ gurum ë diëër wën ëtënë, acuk yiëk 5000 pound. 30, ke pan ë raan wec cuk ke yen 100 pound. Ku jɔ ya kɔc ke juiir kënë, cuk ke yiëk 250. Up to here, ke raan dït cie ke ye kööl yen abuk cɔɔl. Ku kakë aa tɔ̈u tën, në raan ajuɛɛr MC ke bï ke bɛ̈n luɔ̈ŋ. So thank you. Ee cak muɔ̈th rin ke tiiŋ Biöör Amol. Tiiŋ Biöör Amol 200 dollar wën yom alaŋ keek. Ai gift de në kɔc riëëdan mathɛi. Yen ka kën jam arëët, cuɔl cï piny cuɔlë, acï malec bï lëu wek wut Padɔl. Man yï Lual Deŋ Akuei, ku yïn Panthɛɛr, wek käku keek. Wo kɔc jam, wo cie ke tääu piny cï cuɔl. Ee ganun ë kaar ba lueel, wo ya juɛɛr cït käk ayuk ke looi, ku acït ke kɔc kedhie acie ke jɔ jam. Lakin malec dun acuk piŋ, ku acie kë lëu malec kën. Wek bäk muɔ̈ɔ̈th, ku wek wut Padɔl, rin ke VIP, rin ke Alɛŋ Wiɛɛu, rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek bäk be muɔ̈ɔ̈th aya, rin ke paan cɔl Nyarweŋ, paan cɔl Duk. Kënë abï lɔ ku ka bï bɔ̈. Raan lɛ̈n cɔl Miɔ̈c, ë ya bï lɔ bɔ̈ ben bɔ̈. Cɔl Makuɔi Tɔŋ Paguak ku cï miɔɔc. Ku cï kɔc miɔɔc ke yen acï be miɔɔc. Na cï Padɔl miɔɔc, ke yïn Makuɔi Tɔŋ Paguak, acï Padɔl ŋic, man adek kë cä looi, man adek ye kërilic, lakin acï lɔ dut man adek ye kërilic, cɔl bä kɔc piɔ̈ɔ̈ny në riäŋ yic, ee kun cï Diŋ Akɔ̈l lueel, ee miɔɔc dɛ̈ŋ. Miɔɔc ë gäk yic man ë wo kɔc wut bɛ̈n ëtënë. Wo nɔŋ miɔɔc ë yï ŋuan ë kɔc cɔl Padɔl. Nɔŋ miɔɔc ë maath raan cɔl Pancol Deŋ Ajäŋ, ë mäth ke raan cɔl Adam Athiaŋ. Ku miɔɔc kënë yen acï rɔt kaar, yen acï yen diëër riɛi. Raan cɔl Deŋ Athuɔi Diäär, ë mäth ke raan cɔl Diŋ Maŋar Thul. Ku miɔɔc yen acuk bɛ̈n looric, yen acï Deŋ Athuɔi Galuak, yen acï Malaŋ Diŋ Ŋaar, yen acï bɛ̈n thiaak. Na mäth kɔc, ke wek röt wek apiɛth. Raan kääc ke ɣɛn ëtënë, cɔl man ëtënë Diŋ, ë mäth ke tïŋ paandiɛ̈ yen Kuɔl. Paan cɔl Eldoret. Aya lueel maath, ee miɔɔc dɛ̈ŋ dït. Miɔɔc agäk ke wek wunda, wäär thɛɛr baai riɛŋ 1991, ke gël baai ye kɔc aŋic röt. Wek cï mïth ke nyïïr ajäl mïth ke ŋuan, ke mïth ke tuŋ ë Padɔl, ku kakë lɔ nyïn jäl panda. Raan tueŋ Arɔŋ Deŋ Kudakuur, acï luny Pawɛl, ku ka cï luny Wiɛr Awiɛr, alɔ luny pandu, ku ka gël abaai. Raan ë rɔt wël raan cɔl Lual Makul ke wäär yïndï, acï luny paan ë Tui, alɔ luny pandu. Raan ë diäk ë Lual Madut Akɔn ë Nyuɔl. Raan ë ŋuan ë Cuɔl Kut Joth, Cuɔl Gäŋ Awuɔl. Kɔc ka ke lɔ luny ke gël baai. Na cuk bɛ̈n ë kër Padɔl yic, ke wek kɔc du, ke yuk lueel wec bɛ̈n panda. Aya lueel week, ë kɔc cɔl paan Akɔl Atem, anɔŋ kë cïk lueel, ba lɛ̈k we yïn wut abëër. Man adek yïn na cä lɔ lɔ̈ɔ̈r, kï du taŋ cɔk lɔ̈ɔ̈r. Ee kaŋden ee motor paan Akɔl Atem, ku ee motor Padɔl. Du taŋ ba cɔl lɔ̈ɔ̈r, kɔŋ acie cä lɔ̈ɔ̈r ë yï cien. Ee kënë acï rɔt nyuɔɔth ë köölë, në kënë aŋic dɔɔr. Aye tuŋ ë Padɔl lueel, man adek tik ku cɔl rac ke du dak, na dak ke le ke lɔ mïth ale ke dhiëëth paan pei ku lɔ piɔ̈u lany ë keek. Aye tuŋ ë Padɔl lueel, du raan näk të cï tɔŋ cak luɔ̈k, na lɔ raan nɔ̈k ke thiaan duɔ̈ɔ̈r bï yï riɛl. Raan yïn bɛ lɔ thiaan abä yïn kuany. Ka ka ye moto ku Padɔl. Yen aya lueel, ye mandhani yïn Alaŋ Gäräŋ, ke we lui organize wën ë Diktor Akɔl, ku raan cɔl Diŋ Akɔl. Raan cieŋ cak cï we cieŋ raan cɔl Thɔn Aliɛŋ Run Riääk. Ayuk kuany ë wo mïth wään bɔ̈ we cuk. We cï kɔc ke baai cï riääk paan cɔl Nairobi ku Mabiöör Deu. Wok aya wään cieŋ wo rɔɔr yic 1991, alɔ but 1999. Raan cï col bï wei ë kɔc cieŋ gɔl paan cï Yundu, Magatoria ku Magali ku Nil Kuc, ku ke raan dun ke wei Padɔl. Bï wo nhiam week, wo nhiam week aya. Raan cɔl Manyuɔ̈th nɛŋ de Diŋ Agɔt, Diŋ Agɔt Yuɔl, rɛ̈ɛ̈r wei yic ëtɛ̈ɛ̈n, wo raan nhiam wo yen arëët, ku ke raan dun ke wei tuŋ Padɔl. Yen aye ye lueel na thiääk kɔc. Ku cï thiëëk bɛ̈n ke ke ya miɔ̈c. Wɔ nɛŋ miɔ̈c week aya. Miɔ̈c nyanden le kiɛɛr ë bï wei thiaak. Miɔ̈c kë ayuk lueel ke miɔ̈cda. Na cï Makuɔi Tɔŋ Paguak miɔ̈c, ke wec Nyarweŋ acäk miɔ̈c. Wɔ nɛŋ miɔ̈c week aya. Raan cɔl Diäär Manyɔk ke wën Ayaŋ de Lual Adeer baai lɔ̈ŋda. Wën ë cï ye Diäär Manyɔk looi ɣɔn Padɔl. Ayuk lueel ke miɔ̈c aya. Ɣɛn abï jam arëët, ku aya lueel ka bä ke tem kɔ̈th. Tiŋ kääc tënë tiŋ ë wänmääth, tiŋ ë cɔl Thɔn ë cɔl Adhir Maduŋ Yuan. Nyan ë tiŋ ku ŋaar cï kënë. Jɔl Adhir Athɔ̈i cï kënë Manyandun. Ee miɔɔc yen aye wei yïn we wään bï la thiëëk ke we. Pan cɔl Deŋ Ajäŋ cï kënë. Ee mäth awun Adam Athiaŋ. Ku ke mäthi, man ë wën aa cï ke bï kek bï diɛt kec, diɛt ë ŋic diɛt kun ku diɛt dï diɛt kuɔn ke maath. Na wën cï piny cuɔl, ke yïn bɛ̈ny Awan Ajäŋ, ayuk lueel nu piny da cï cuɔl, ku raan awɛn kääc ɣɛn acie täu cuɔl akɔl. Yen aya lueel ë kɔc ke juiir kënë, anɔŋ gift thiin cï ke ya juɛɛr guiir. Wala muktam yan jal thïn. Ëna cï wo gät wo kɔc du, especially wo wɔ cï röt piŋ. Wo në muktam yen wërëŋ da lɛɛr thïn ku cuk wo nïïm aciëër. Na cï lony, cï jɔl wany ë göl cï magɔt. Jɔ kërë piɔ̈n kɔc jɔl alooi. Muktam danë, acï wo wun ma kɔc tɔŋ ba guaar nïm bänyke, cuk yen 200 pound. Cï wun adït alaŋ de wiɛɛu, nïm 500, ben ke ken ke bï ke dɔ̈ɔ̈r. Muktam de shabab, nïm 300 pound, ee 1 million pound, abï we tɔŋ Paguaar bï we lɔ thiɛɛc dhöl, tɔŋ Paguaar cï lɔ ke riɛnde ku tïc jïl ë riɛn ë thïn, abï be lɔ cuɔl yic ku acie be liu cuɔt. Mɛn thökdï, ë ya lueel yïn Deŋ Akɔl, wo yï cieŋ. Ku dhuëëŋda lɛɛc, yen ake cam akutnɔm, ë ya lueel ë lak ke dhuëëŋ, wo bï cam dhuëëŋdun, we bï kɔc tɛ̈ɛ̈n, Deŋ ku wun ku wa jɔŋ bï lɛc. Amen.